Bang nih pagi-pagi gerayak-geroyok kedeblang kedembreng di kampung gua. Nih datang rombongan nih, datang-datang rame-rame, ada apa nih bang? Waduh, abang pagi-pagi udah galak banget. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagernya kawat, jangan lu kira besi. Bang, nih rombongan gua kagak tahu nih dari mana mau kemana lewat kampung gua, gua permisi. Waduh, bang, sebelumnya maafin saya nih ame Bang Irfani, ame nyak babenya beserta rombongan. Kalau sekiranya kedatangannya kurang enakin di hati abang semuanya. Hah? Sebelum saya awalin kate bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, jadi begini bang, umpame ungkapan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ya. Nyari saya datang ame Bang Irfani, ame nyak babenya beserta rombongan dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi pengen diterima dengan senang hati. Nah, iya. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan ame biji-bijinya. Kalau gue pengen tahu nih Bang Irfan datang kemari, gue pengen tahu apaan hajatnya. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Irfan rame-rame datang kemari. Oh, gue kagak tahu apa dia mau nyuci piring di belakang. Bang Irfan, emang kita datang kemari mau nyuci piring? Sembarangan ya kalau ngomong. Oh, sembarangan tadi Bang Irfan bisikin ke saya katanya ada siang, ada malam, tentunya pasti ada bulan, ada matahari. Ya. Kalau bukan lantaran perawan pohar ini yang ada di dalam, kagak bakalan nih Bang Irfan saya anterin datang kemari. Oh, jadi lantaran Pak Hartini Bang Irfan sama rombongan datang kemari. Ya, betul. Bang, kalau lu mau nih Pak Hartini di sini ada 3. Ya, banyak banget. Anak kang gak ada badol, anak kang rujak, sama anak juragan gua, anaknya siapa? Bang Irfan ini Pak Hartini anaknya siapa? Yang paling cakep. Yang paling cakep. Yang aku juga cakep bang. Kayaknya juga cakep. Siapa nama babenya? Nama bapaknya Muhammad Syafi'i. Oh, jadi Bapak Muhammad Syafi'i. Iya. Anak juragan gua. Ya, bener. Yang cakep. Betul. Yang demplon. Udah, kagak Yang belam-belam. salah. Iya. Bang, kagak salah lu tanam ari-ari tuh semuanya sayang kagak ada lampunya. Kagak salah lu Bang Irfan datang kemari tapi sayang nih, Pak Hartini udah diam punya. Jadi Pak Hartini ada yang punya. Ada yang punya, pulang lagi. Bang Irfan ini gimana urusannya? Pak Hartini ada yang punya. Sikat. Sikat. Emang di Parung anak perawan habis datang kemari jauh-jauh. Kalau kata Bang Irfan cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Irfan yang ngaji. Ya. Biar kata tuh perawan Pak Hartini udah ada yang punya. Kalau Bang Irfan demen siapa yang bisa ngalangin? Oh, jadi tetap keras kagak ngerti. Lah kalau Bang Irfan mah kalau urusan anak perawan maju terus pantang mundur bang. Kalau urusan nenek-nenek. Cuma dulu aja dah. Buset. Kalau urusan nenek-nenek gua. Bang, ikan betutu masih ditusuk mati dalam kuali kudu masaknya. Ya. Bang, nih gua punya palang pintu kagak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau dapetin perawan khususnya Pak Hartini ada syaratnya bang? Ada syaratnya. Bang, kalau Bang Irfani naik perahu pasti dia timbang beratnya. Kalau Bang Irfani boleh tahu berapa banyak persyaratannya? Bang, nih lu dengerin kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata nyari menantu. Bang, pasang kuping lu terang-terang nih adepin jagoan sini satu persatu. Yang paling gede nih. Waduh, keren yang paling kecil. Bang, bangkit tali samanan. Nih sedikit gue punya permainan. Cukup, daripada nyontek. Saya lagi anak sekolahan pakai nyontek. Gue takut pendarahan. Tadi kata abang suruh berkelahi, itu dia nari. Gitu. Ya tetap berkelahi. Berkelahi. Bang Irfan ini urusannya berkelahi, terusin apa jangan? Terusin. Terusin aja, dia enak dapat Wartini kita yang dibanting. Bang, kalau kata Bang Irfani, ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Irfani yang bakalan beli. Bintang sawan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan nih, Bang Irfani yang bakal ngadepin abang satu persatu. Ayo, Bang Irfani turun. Yang main enak kan abang. Kalau yang turun sama yang bayar, bego. Yang dibayar siapa? Lu. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawa ini lu kudu tahu yang namanya karisma. Tahu. Kalau mau tahu yang namanya jawara, bukan gue sombong sedikit, gue buka permainan. Musrik. Bes. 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 Ini baru bijinya belum kembang. Bang Irfan, jagoannya yang mana? Yang ngurus. Yang mana? Lu menarik-narik sih? Aku kan MC doang. Bantet, maju lu. Apaan? Bantet. Gua bukannya bantet. Apaan? Lu yang kegedean. Gak ada yang kegedean. Lah, sekarang gua tanya sama lu. Orang segini banyak yang paling gede siapa? Eno di belakang. Mana? Eno. Lah iya. Apa dah? Tadi lu kata apaan? Bantet. Bantet. Iya. Bang, kalau udah waktunya johor, bye-bye kesambet. Kalau udah waktunya isya, buru-buru abang ke musola. Maksud lu? Biar kata badanku bantet, tapi mantan gua Laudia Cynthia Bella. Kemudian Mbak Iron mantannya lagi Cynthia Bella. Sirik aja. Iri. Bang Jampang si jago dulu kumis melintang, dadanya berbulu. Ya? Lu jadi orang gak tahu malu. Ya. Mana warung lu ngutang mulu. Tadi lu kata gua ngutang mulu. Tawanya napas. Bang, kalau emang Jampang si jago dulu kumisnya melintang, dadanya berbulu, Iya. pinggangnya ada golok dari batang kayu. Panjang amat pantun lu. Lah gua, biar kata di mana warung gua ngutang mulu, tapi tadi banyak pagar ayu pada bilang I love you. Ya. Apa lu? Modelan begini pagar ayu bilang I love you. Lu kagak kepercayaan banget. Tuyu-tuyu kali. Iya. Ah, apa lagi lu? Ngapa? Lu kagak punya pantun? Ada. Apaan? Tenang aja ada. Apaan? Bang, jangan suka minum arak, mendingan lu minum teh poci. Ya bener dah. Badan lu jangan banyak bergerak, muka lu kayak dompet banci. Iya, lu berani banget ngatain gua. Ketawa aja ya. Tadi. Bang, paling enak makan lepet, minum kopi bareng si Temon. Iya. Ini jawara perutnya pada belipet, ini jawara apa babenya Pokemon? Non Pokemon. Dan lu siapa, Doraemon? Ayo, Udah. nggak usah banyak kata, nggak usah banyak cerita. Kita Apa? adu aja punya permainan. Ah! Banyak anak kecil. Berhenti. Ini ngobrol nih. Kalau anak kecil nonton, Bang apa sih? contohin yang sopan. Gue nyontoh yang sopan. Gua mukul, Ya gue mukul. lu nendang. Siapa yang nendang? Jangan pakai nampar. Dat, gigi gue lagi sakit, pelan-pelan. Lagi jadi orang gak sopan banget. Ngapa sih, Tet? Lu gua mukul, lu nendang. Gue di depan lu salah mulu, nggak ada yang bener ya gue. Emang lu salah mulu. Emang lu paling bener. Coba lu pukul. Tuh, Gua kira paha. Sama Pak Doer. ada kapan di tangan gua. Ini uduk-uduk. Nangis dah nangis. Pinggang gua aktif. Tukang odong-odong suruh berantem. Lu mau ngapain lagi? Lah gua yang lawan lu sekarang. Yang obesitas sudah jatuh. Wah parah bang, dikata obesitas bang. Yang gigi buruk pakai maju. Lu ngatain gua gigi buruk? Iya. Bang, binatang gelap namanya beruk, yang terang benderang namanya bohlam. Biar kata gua gigi buruk, tapi banyak yang orang bilang gua mirip Stephen William. Stephen William. Gua ngelawan lu aja gua geli gua. Ayo. Geli-geli banget lawan. Lu ngapain datang kemari? Lagi lawan gue genteng madrasah. Yang pada belumut. Gigi lu kuning banget itu namanya. Nafsu banget langsung. Lu mau tahu ngapa gigi gua kuning? Ngapa? Semalam emak gua masak ayam dikuningin. Lu mau ayam dikuningin? Mau? Lu mau? Mau. Ntar sore lu datang ke rumah gua. Ayam yang dipakein kunyit kali ya? Ayam dipilok. Lu mau? Nyakit aja lu. Bang, ini Arif Pantun apa Beklai? Pantun jadi, beklai jadi, nyanyi juga jadi. Bang, Palmera banyak Cinanya, Roblong banyak Betawinya. Gua nggak mau tahu pakai baju merah siapa namanya. Bergerak dikit copot tulang iganya. Galak gitu. Iya. Bang, sebelah tembok, sebelah tembok, tembok satu ku tenang jebol. Iya. Kulihat tampang udah goblok, ampe muka lu kayak tatakan ompol. Lu kayak menonton bayaran lu. Tahu sendirian. Ayo. Udah langsung lah. Langsung. Langsung. Bang, silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau perlu kita jalin tali kesadaran. Iya. Dari menang kalau pengen jadi ukuran ingin jalin tali persaudaraan. Bas. Lu habis cebok megang muka gua. Tangan lu asin banget goreng cumi. Gua bangun kaki lu. Udah anak yatim. Kalau gua masih ada, Bang. Namanya Bang Yatim. Sini lo, maju. Tengah-tengir aja di pojok kayak kembang kelapa lo. Lawan gue gondes. Apaan Gondes? Gondrong desa. Banyak ngomong lo. Jangan tengah-tengir. Lo mau ngapa mulut-mulut gua? Lo mau ngapain kemarin? Gua mau nganterin Bang Irfan duduk Pamina. Siapa mau duduk? Bang Irfan. Bang, gua juga hancurin. Buset, bangku lu hancurin. Gua hancurin. Duduk di abal. Handphone gua tarik. Duduk di ben. Gua juga hancurin. Galak bener. Enggak galak. Yang galak siapa? Lah gua. Lu nabok. Ya, tadi gua diam pakai nabok. Jangan tabokan. Lo mau ngapa disuruhnya begitu? Suruh siapa? Bang Irfan. Gua babal setan. Ngomong aja lu. Siapa? Gua babal lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Hah? Lah di sini lu anggap gua bagaimana sih lu? Lu bisa sakitan lu dah pokoknya. Oh jadi begitu? Udah begitu. Bang, kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Oh, galak juga. Galak gua baru bayar. Bang, uwe, suara terkibar. Uwe suara terkibar. Bang, muka lu tua, bibir lu jember. Lu ngatain bibir gua jember? Lah iya. Bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Lu mau cipok gua. Boga malu udah setruk. Sembarangan kalau ngomong. Gimana? Lah gimana jadi gua? Bang, lu kenalin nama gua Arman Maulana. Hah? Gua dibacok dipukul nggak bakal kena. Maksudnya Arman? Muka lu kayak tungkul arwana. Bang, pak, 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 ding, ding, ding. Kok lu begitu? Pantun lu cakep. Pak, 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 ding, ding, ding. Ah, terusin. Kalau dempak, hidung lu miring. Oh begitu? Lah iya. Bang, serabut akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Ini hari berapa banyak lu ngajakin sambut sini bibir gua jadi jontor. Bang, celana hitam, baju hitam. Cakep. Yuk kita berantem. Pantun lu kayak cara stres. Mana lu? Gua jadi hulak nih. Sakit banget tulangnya. Ukuran. Pas banget bisu lagi. Pasang kebo-kebo. Kebo kuda-kuda. Apa? Dari dulu kuda-kuda. Sekarang gua tanya sama Hah? lu, kebo kakinya berapa? Empat. Kuda Empat. sama aja kan? Lu nabok gua. Hah. Biarin dah, ke kamera nyuci baju gua. Ayo. Lu juga ada yang manggil. Ya. Jawara gampang tipu. Buset, pas banget nih. Pas banget uratnya kena. Gua duk aja. Balik lagi rombongan lu. Saya udah kepalang tanggung. Nah, tetap kita kagak ngerti nyari. Lah kagak ngerti. Bang, kalau ada hewan gelap berhawa dingin, buru-buru abang keredongin. Ya. Kalau niat niat kagak mau diuruin terpaksa nyari gue yang ladenin. Kalau jadi abang yang bakal ngalang-ngalangin Oh, yang Bang Irfan. ladenin, iya. Bang, di atasnya pisang, di bawahnya ada jantung. Biar kate mentah bakal saya alap-alapin. Ya. Biar kate nih hari pale saya buntung, kalau buat Bang Irfan bakal saya bela-belain. Oh, jadi kagak ngerti. Lah urusan duit. Oh, bayaran gede lo kayaknya. Bang, kalau paling enak goreng ping-ping matang taruh atas piring. Ya. Bang, depan gua ngomong jangan selamat garing terbatang leher gua keje kayak batang suling. Wah, kayak dangdut lah, iya enak gurih. Bang, burung kecice sayapnya merah saya rawatin. Nih hari abang mau sakit hati, mau kagak abang mau marah, saya bakal timpalin. Jadi lo mau timpalin? Iya. Bang, nih pelita sembunyi ambil satu, dua sumpelan. Ya. Nih dua juga mau berantem kita lihat siapa yang bakal jatuh. Ah! Terusin, aku tambahin. Bagi dua. Ya, jatuh juga. Ah, Kang Ayam gua bawa bukan orang. Habis. Bonyok aja bonyok. Bonyok mana bonyok? Ayo bang, gimana? Masih ada lagi? Aduh bang, buat lima dikerok-kerokin ada dalaman kaki berode. Kalau pertama udah ada lupenin, tapi masih ada syarat keduanya bang. Waduh, jadi masih ada syarat lagi bang? Itu udah tentu ada syaratnya. Kalau Bang. gitu sebutin aja dah bang. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Yang namanya orang Islam kudu bisa gaji lagu singke. Ini jorokan gue pengen dengerin. Waduh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji bang. Kudu bisa ngaji bang. Bang, kalau soal ngaji mah Bang Irfani jangan diraguin lagi. Di mana majelis taklim kalau belum jam 12 malam di kagak bakalan pulang. Oh, di ngaji di baju kita di dalam. Di dagang peci, yang dagang minyak wangi. Kira barang tentunya ngaji bang, bang kalau soal ngaji mah nunggu ketan jadi uli, ulinya yang enak kudu ditapein. Bertahun-tahun nih orang kampung Bang Irfani pinter ngaji, lagu si yang abang minta tolong didengerin. Oleh Selamat دائمين صلاة وسلامة دائمين متلازمين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Bang, gimana? Gimana bang, silat simbol dunia, ngaji simbol akhiratnya. Sekira-kiranya dua syarat udah saya penuhin. Apa Bang Irfan udah boleh masuk ke dalam bang? Udah bang, soal silat ente jago, soal ngaji apa lagi? Bang, kalau kata juragan saya, mangga bukan sembarang mangga, buahku ini dialap-alapin. Bangga bukan teramat bangga, calon mantu yang kayak Bang Irfan yang dihadap-hadapin alan wasalam. Ahlan bika bang, assalamualaikum. Ahlan wa sahlan wa marhaban, selamat datang. Ada keluarga besar calon mempelai pria, itu keluarga besar Bapak Wasim almarhum dan Ibu Rizkia. Dan untuk secara simbolis, secara pengalungan bunga oleh Ibu calon pengantin wanita, Ibu Haryati. Ya, selanjutnya.